Jaya Perwira. Lanjut Patung Arena. Patung Arena masuk Ekasari. Oh, sudah Bali lah. Oke, Patung Arena keluar. Sana itu. Jakarta ya. Guys, ini di Jogja ya guys. Basurinya ya guys. Ada basurinya. Ngomong. Ikutin. Mau ikutin? Mana aku? Silakan, awas. Awas. Dan sini aja udah berhenti sini aja udah. Ada satu lewat. Yo. Mas Mitra. Ya. Ada kelihatan videonya Ayah nih. rekam jadinya nih lah. Ayo rekam Mas.
mundur. Turun. Turun. Tiga. Oh, kena jauh. Oh. Apa? Apa? Lihat nggak kira tuh, lihat nggak? Oh, nggak ada kan? Nggak ada tuh. Apa kiri? Kurang denger hap. Orang keton. Orang Asrof masuk Ekasari. Bilang. Asrot masuk ke Ekasari, guys. Jangan mundur udah sini. Asrof parkir, guys. Asro. Tuh. Stiker out, ke sini ya, Bro. Tuh kiri. Mundur. Kiri tuh. Lah, ada basuri. Teriaknya nanti sini. Mundur. Ada basuri nih, Teng. Berangkatnya beda. Basuri, Am. Oh, saling menyapa tuh. Sama Putra Reski Trans. Ah. Berarti ini tuh. Lalu. Masuk tuh. Efisiensi. Lagi tuh. Patung Arina datang. Sahabat terima kasih. Keren sahabat terima kasih. Jaya. Jaya. Mau masuk ya? Artis kita.
wow, wow. Wow, kok jadi Jaya Park ke situ ya? Nggak apa-apa. Wow, Asik tuh. dari kasih kok. Mas, hei. Awas. Mas, satu loh. Makasih, Mas. Ada suara di belakangnya tuh. Ini mas. Rekamnya sana ke depan. Oh. Oh, dia bunyinya bukan titit tapi pakai nada itu. Ini adratnya. Bebet banget. Ini gerak. Mau ngasih dua. Jauh. Ah. Terus. Terus. Kan, dari pas buat satu. Kupu-kupu ayo. Yo. Rekam. Saya dulu. Best premium keluar. Pasti. Banyak tuh orang kayak gitu dulu. Itu masih berapa unit ya? 4 unit keluar. 4 unit keluar dari Ekasari. Siapa ya? 4 unit. Mundur. Siapa ya? Nih. Loh. David mundur lagi mas. Sana ya. Mau kesini ikutin. Sana tinggalan. Mundur lagi mau mepet dan terlalu mepet. Mundur lagi. Ini agak gelap ya, lampunya mati tuh. Nah, oh. Oke, terima kasih.
gede, satu belakangnya dia nggak bunyi kak. Ah, baru beli satu tololonnya. Nggak tahu. Masih sana, ada. Suaranya ya. Itu mesinnya tuh ada suaranya. Mas, kasih nggak mas? Oh. Bilang mas, teriakin mas. Oh mbak serius. Udah cukup di situ aja. Masih nggak mas? Kayaknya nggak sih. Bis. Nggak sabaran gitu. Nah, betul apa ini? Up. Oh, sini mas, sini mas, sini mas. Tuh.